shvngbe svng pà mvrá Gvray Jejú kaq svng nv̀mlat oqà wange. Yalvbán nø angwà nal 30 lvbán wa we nal svng gòng bǿshà. Dèni rø vdu we Gvray mòngkà tiqtut, Nìdiq dèdvnà 35 tut, 12 ciq kèní 14 ciq, 16 ciq kèní 19 ciq. Vní tut, 2 Timoti 4 tut, 6 ciq kèní 8 ciq, 16 ciq kèní 18 ciq. Vshø̀m tut, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut, 9 ciq kèní 14 ciq. Farisi pè nvng koya gún pè kàshvbung kà go taq kèní cipshì nø døngman dø vjúr røtshìlv́m shvdúm we íe. Shvngø̀mréí nøngmaq shvngbe svng vjúr røtlv́m rvtø̀ vrv̀m taq shvdúm dvshvt we dang íe. Nøngmaq nø nøngmaq rvcv́ngcèrì vjúr røt we taq vdè shvringshì vsvng í ma. Gvrayò ngòr dvgòng svng vlǿmshàì nø cipnøtní røtshàì ma. Dvdvmlv́m wàì vdèdè kadø èlv́nshìe ma. Gvray kaq kadø èlv́nòe ma. Tiqdv́r vsvng kaq kadø èlv́nòe ma. Nøngmaq rvcv́ngcèrì rvpvt taq Gvrayí yv̀ngò we dang, vdèí yv̀ngò we dang nvng tiqdv́r vsvngrìí yv̀ngò we dang màbúng nìnø Kangpè Yesuò shóngnøt nvng màbúng mvdv̀mø Kangpè Yesu svng vtù we dang ív̄me. Farisi wa we nø mv̀ngmv́n vl we vsvngrì wa ang lvjø̄m íe. Angmaq nø Gvrayí Moshi svng zíò we Moshi dvrá svng tiqkà gø mvngv́mshì høq chvk wa cv̀n we tiq mvdò íe. Yuda vsvngrì nø dvki vrè we vhǿ mò rvt vkup vkvng maqò kv́mnøt tvrà dang svng gurò nø mvnoqshì we vsvngrì dø vl yv̀ngà. Farisirì nø shvrúngshú jàò mví shvngø̀mré vsvngrì íe. Angmaq nø Yuda vsvngrìò kv́mnøt tvrà dang kv́m vrv̄m dø v́l dvtan we rì íe. Mèpvng nø shvngø̀mré shvrshú nvng shvngøtshúrì í ráì. Iwe angmaq nø vdèdè shvringshì nø lv́nshì weí Moshi dvrá 10 lòng svng angmaqí jvtnòe. Dvrá shvngbe svng køt cv̀n we cv̀nke wa gø̀nshaq cúnshìlv́m í longe wa nø kv́me. Shvngø̀mré vsvngrì dvpvt angmaqí dvtúshì we dvrá svng cv̀nlv́m rvzaqá mì. Wervt Farisirì nø lv́nshì we nøtní døngman nìe. Dvgá vsvngrì nø mvtv́nshaqrì íe. Mvrà vl vsvngrì wa nø angmaq kv́me. Angmaq dvkshìe. Yohan dvbùshv̀ng 7 tut 49 ciq taq yv́ng lúnshìe. Koya gúnrì Israel vsvngrì taq koya gúnrì svng gvzà mvwv́mshì we vní dang nø mvdøng mvman dø øp we Roma vsúyaqò gv̀mzø̀rì í rvt gø dvshà vsvngrì yv́ng kèní màdvrá dø koya gúnò rvt íe. Koya gúnrì taq vkunkan chuk nvng daman vkunkan dang svng cv̀nòe. Angmaqí dvgá vsvng luksuk mvdò kèní gvzà loq dø gùmsùngrì gúnò nø mvdv̀m taq dvtmvtshì dv́ngte wa apmò dv́ngí ngv́mshì dv́ngte nø angmaqí shvngbe lushìe, angmaq washìe. Wedø washì rvt angmaq nø dvshaqí vdá mvgv̀mrì íe. Koya gúnrì svng mvrà vl vsvngrì wae. Shǿn mvyǿ we nø mvrà vl we nø mvrà vl we bv̀nlì wàò rvt íe. Angmaq svng vkǿ dvmyaqrì vsvng cvt vsvngrì nvng góng nvmshì mèla nvng tiqdø màshvla vsvngrì wa dvmvtnò we íe. Cv̀n døng we dvrá nvng tiqdø ninàrì nvng hv́ng rvmá taq gùng ra we mvzí dìrì shvngbe taqkèní 10 wv́l tiq wv́l zv́ng ràe. Farisirì nø cún chø̀m wv́ng taqkèní mvzí dìyø̀ rì svng gø zv́ng íe wae. Yuda vsvngrì nø Gvray kaq svng mvrà nímshìlv́m tiqnǿng taq vní kvt v́mmaq vnatshì le. Farisirì nø tiq lvbán dòng taq vní kvt v́mmaq vnatshàìe wa nø dvgùng shvringshìe, lv́nshìe. Wervt angmaq nø vgorì taq waqpú vmatshì nø vsvngrìí yv̀ngò wedø tvrà rvmø gvtcengrì rvmø rip nø v́mmaq vnatshì nø v̄le. Rvyù rvyúng wáshìe. Kangpè Yesuí shvdúm we nø namaq v́mpà màv́m vnatshì daqnøng dvgvp nøt vní shvlē cv̀n vsvng wáshì dø rvyù mv̀rshvm mèrínøngni. Angmaq nø màv́mv́m vnatshì we svng vsvng ngí laq yv̀ngò dø angmaq mv̀rshvm churyù dø wáshìe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni angmaqí nø angmaq zibè pvtbe lúnv́m bǿà. Màtí 6 tut 16 ciq. Farisirì namaq nø mèhøt lóngnønge kadø íe wani. Namaqí nø zibè gø zv̀ngløm nvng shvgo shábv̀n vyúngkan angpv̀npv̀n 10 wv̄l tiq wv̄l nø Gvray kaq shèrúngānønge. Í we døngman dø wàlv́m lòng nvng Gvray shóngnøt tvrà svng nø namaqí mècv̀nnøng. Warì svng mèléshì dø ècv̀nnøng døni yarì gø namaqí cv̄n rà we íe. Luka 11 tut 42 ciq. Vsvng ní gǿ nø júrøtshìlv́m rvt noqngø̀m tìngnø svng ngvngá mì. Tiq pè nø Farisi pè íe. Farisi pè nø kuyagún vsvng íe. Farisi pè nø rip sórí yadø vjúrøtne. Gvrayé, ngà nø dvgá vsvng rì dø tølv̄m vsvng, mvdøngman vsvng nvng dvchøp vsvng mvǿngà. Kuyagún pè yapè dø gø mvǿngà rvtnø nà svng oqà. Luka 18 tut 10 ciq kèní 11 ciq. Í we kuyagún pè nø vrúm yv́ngø rip nø angne gø muqlàng kaq màdvjaqshaq gv̀ngle vnárshì taq sórí, Gvrayé, mvrà vl pè ngà svng dèshá èzvng dakngà wae. Luka 18 tut 13 ciq. Ngàí namaq svng v̄l lvt nìni ang chø̀m svng loqá mì kvt kuyagún pè svng nø Farisi pè mvdv̀mø døngman we dvtut bǿà. Kadø íe wani vdè svng shvringshì vsvng gǿ vrv̀m mí nø shvyǿm we vhǿm lóngòe. Vdè cipshì gǿ svng mv̀ng nø shvring lóngòe a lòe. Luka dvbùshv̀ng 18 tut 14 ciq. Dvzv́r Polo nø mvrà vl rì dvhø̀ taq ngà nø mvrà vl vtv́ng pè ǿngàe wa nø dúmshìe. 1 Timoti 1 tut 15 ciq. Ngàí nø cv̀lwàng taq shvlá wa vtú dv́ng bǿngà. Ngàí nø vjv́rrà taq gø tv̀ngdv́ng vjv́r dv́ng bǿngà. Ngàí nø kv́mnøt tvrà taq gø cv́n dvdøng bǿngà. 2 Timoti 4 tut 7 ciq. Dvzv́r Poloí vjúrøt we dang nø kàngpè Yesuí lv̀ngdø̀m olgv́ng taq gønshaq dvbúmlv́m dánshì ke vjúrøt nò we kà dø íe. Wervt nøngmaq gø vjúrøtshàì we rvtø̀ taq Farisirì dø mèí dø kuyagún pèrì dø cipnøt di vjúrøt shálv́m Gvray shóngwv́mshì dø nøngmaq cv̀nlv́m waí wvng nø shvt we mòngkà íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.